Thank you for being here. Thank you for hosting me. I was looking for it. I really wanted to talk to you because you're not you're a cool doctor. That's really rare to have a cool doctor. You're fun, you're funny, and so you really break the stereotype that a doctor لازم يكون serious, لازم يشتغل فرنسي، ما يهدرش بالعربية, and this kind of stuff. I really wanted to talk to you. Thank you. That's so sweet of you. You are as well. هي في الحق c'est un peu شغل une vague تاع les jeunes médecins هذوما on essaye de انت تاني tu en fais partie نسيو انه نخرجوا على هذيك كما نقولوا الصوره النمطيه تاع لو ميدسان اللي يكون جينيرالمون واحد اللي فوكس غير على لي زيتود تاعو ميديسين يهضر بزاف en français c'est logique parce que هي اللغه اللي قرينا بها اللي نقراو بها نحسوا بالك رحنا فيها بلوز à l'aise mais نسيو نخرجوا على هاد الستيريوتايبس ولا الصورة النمطية اللي نعرفوها على لو ميدسان الجيريان. Exactement, that's the thing. And هل عندك من you graduated? I graduated in 2019, so I'm freshly graduated من la faculté de médecine d'Alger. Are you working now as a doctor ولا لا? Right now, I'm not. Je prépare plutôt pour le concours de spécialité, mais en même temps, j'ai changé le cours de ma carrière. Maintenant, je suis dans l'audiovisuel, which is something I really love. I'm enjoying actually. So you are hosting a TV show, right? Yeah, so my journey for audiovisual started in late November as a columnist or a co-host in the morning show of a TV channel. So basically, I'm co-hosting the show, and now I'm working on my own show, which is going to be about medical stuff and health. In which I'm going to be the host. Right, cool. For Fushman channel? So it's on البلاد TV. Okay. And كاين this question اللي ديما يتعاود يقول لك انت مثلا كي تشوفي انسان اللي قرا ميديسين وكذا ماذا كي يكمل كيما انت يروح في طريق اخرى he does not like want to work as a doctor. اول كيستيون يسقسوه لك is like ما حسيتش روحك خسرت 7 سنين اللي قريتهم؟ يا بالك الناس بزاف يشوفوها حاجه بيزار مي انا بور موا الحاجه الاولى لو دومين هذا كو جي شوازي سي ان دومين كو جيم بوكو يعني حاجه كو جو في بار باسيون. الحاجه الدوزيام سي كو even if I changed my career for now I'm always going to be a doctor. Je serai toujours médecin. نقدر نexercer وقت ما نحب نقدر je reprends la spécialité je fais ma spécialité وقت ما نحب تاني. Donc of course ماشي خسارة. Au contraire madame راني I'm still young. Je préfère bon young بين قوسين c'est relatif d'une personne à une autre mais je me vois toujours jeune parce que pour moi l'âge c'est pas it's not the number. So je me dis madame on est jeune c'est le moment où نقدروا نشوفوا نكسبلوري لي بيست كامل اللي عندنا اللي نقدروا نكونوا فيهم whether في l'audiovisuel ولا autre كاين بزاف لي دومين واحد اخرين. انا جي شوازي l'audiovisuel parce que c'est un domaine نحبو en plus ما خرجت بزاف على لو دومين اللي عندي الباك جراوند تاعي عندي الدبلوم تاعي فيه اللي هو لا médecine. Donc j'essaie de faire de jumeler un peu entre les deux. Yeah, that's the thing. شغل انا نعرف بزاف عباد هو داروا ميديسين زعما ومن بعد وصلوا سانكياماني ما عجبتهمش وما قدروش يكملوا فيها. And I always say انت لحقت ميم سي ماهيش عجباتك
كمل العام جيب الدبلومة ومن بعد you can like do something else. خلاص ميمسي إذا ما نجحتش في هذيك الحاجة you will always have a backup اللي هو your docs or Yeah, diploma. Yeah. absolument. En fait, à mon avis, si c'est بالك نقولوا en première, deuxième, troisième année, تحب تبدل, oui, de préférence تبدل هادوك العوام, باش تكون حاجة الأولى كما نقولوا مخك ديجا ما تساتوراش بزاف, وتقدر تكون encore plus jeune باش تبدل ودير ان شوا واحد آخر في لا كارير تاعك. ما إذا فت لحقت لا 5e ولا لا 6e année, donne toi une chance, يعني مد لروحك فرصة, surtout في الانترنا في لا 7e année اللي قادر ديكوفري فيها بزاف حوايج. كاين بزاف ناس وانا واحده منهم, كانت عندنا اون ايدي على لا ميديسين, اون فوا لحقت الانترنا ليدي تاعي هذه زادت بزاف, شغل ولات واضحه بزاف, ولات كلير بلي فوالا لا ميديسين كيفاش en vrai. وشغل شفت exactement ce qu'est un médecin algérien, يعني بالحوايج الإيجابية اللي فيها بالحوايج السلبية, باش هكذا من بعد كي تحب دير une décision تكون واضحة أكثر. Exactement. genre مد روحك فرصة باش تستكشف نفسك وانت وش راك حاب. Exactly, yeah. Yeah, and how about كي كنتي تقرأ, did you do other things like volunteering, working with associations, you know, this kind of stuff? Yeah, so le domaine هذا c'est aussi un domaine اللي نحبه بزاف, اللي بديت نخدم عليه en parallèle مع les études تاعي en médecine. كاين حاجة اللي دايما كل ما تكون une occasion نحكيها, وراح نحكيها معاك تاني وصال ومع les personnes qui vont écouter ça, your community, انه نهار انا جاي mon bac, I had a golden advice from my sister. قالت لي باللي les meilleures années تاع حياتك راح يبداو دوك, دونك سي لو كان ما راحش تبروفيتي منهم, لو كان راح تقعدي تركزي غير على لو ديبلوم تاعك, على لي ليفر تاعك, بين لي بوليكوب اكسيتيرا, tu vas finir par avoir ton diplôme, mais ما راح يكون عندك والو كوم باجاج ابار لو ديبلوم تاعك. بصح راح تلقاي ناس واحد اخرين راح يكون عندهم ديبلوم تاعهم, بصح داروا حوايج واحد اخرين في حياتهم, دونك عندهم ان باجاج كبير. دونك سي سكو ا مون افي جميع واحد لازم يدير هاد الحاجه, يدير في بالو باللي l'obtention تاع الباك تاعو à l'âge de 18 ans ولا 19 ans, c'est le début تاع les meilleures années تاع حياتنا, وين on est jeune, وين on n'a pas trop de dépenses, وين عندنا الانرجي بزاف, عندنا الوقت, عندنا الصحه aussi, دونك نقدروا نديروا بزاف عفايس, نقدروا نتعلموا بزاف حوايج تانيك au même temps, شغل alongside with our studies ولا our diploma. Yeah, that's the thing I always tell my colleagues زعما ولا اللي يجوني تاع première année يسقسوني زعما كي ندخل في اسوسياسيون راح تدي لي وقتي, اسكو راح تعطلني على لي كونترول, تعطلني على كذا. ديما نقول لهم انا اسكو راح تعطلني على لي ستاج, يركزوا على لي ستاج. and I always say même si ما ديتش هذيك الخبره الكلينيكال اكسبيرينس, اذا ما ديتهاش بالطروازيام ما ديتهاش كاتريام, ديما تقدر تروح للسبيطار وتشوف, ديما راح تاع كاين الانترنت, ديما تقدر تروح لايك في الصيف, كاين ديما another chance في الانترنت تعلم ولا مزيد. exactement. بصح مثلا Yeah. كمل الجامعة انت جامي رحت you never joined the club ولا you never joined an association, جامي راح تقدر تديرها من بعد. that's the thing. شغل كي ما تديش هذه الخبرة في عوامك تاع الجامعة, جامي راح تقدر تديها من بعد. alors que الحوايج القراية زعما Of course. theory و pratique ماهوش راح يهرب عليه, ميم سي ما درتهمش في عوامك اللي المفترض انك تديرهم, تقدر تديرهم من بعد. ومن كي ديرها من بعد it will be حاجة الأولى different, و sometimes it will be too late. it will be too late. علاش؟ باسكو كي ديرها à l'âge de 18 ans, à l'âge de 19 ans, 20 ans, 21 ans, 22 ans, راك الحاجة الأولى في هاد لاج الشخصية تاعنا راهي تتكون, النظرة تاعنا على لا بيرسون اللي رانا حابين نكونوا عليها dans 5 ans, dans 10 ans, راهي تتكون, راهي en pleine formation. donc انا جو بريفير في هذا الوقت en même temps راني نخدم على
لا كارير تاعي على الدبلوم تاعي او ميم طون راني نشوف لي بيست واحد اخرين نشوف لي زاسوسياسيون لي كلوب نبدا نكون العلاقات تاعي الريزو تاعي الناس اللي نعرفهم الناس اللي يقدروا يجوني منهم opportunities نسيي ندير باغ اكزومبل دي فورماسيون اون دور دو مون دومين كي نتعلم هاد المعارف كامل في وقت واحد من نجي نتخرج من نجي نحصل على الشهاده تاعي يكون عندي ديجا ان سي في معمر يعني being a student being an ungraduated ديجا عندي ان سي في معمر يعني لو طون اللي ندي ديبلوم تاعي هذاك راح يكون ان بلوس راح يكون ان ديبلوم باش من بعد كي if I want to find a job اذا نحب جو كومونس ان بيزنس عندي ديجا a lot of skills a lot of عندي a network etc. donc c'est مليح الواحد يديرهم اون باراليل باش يكون ريدي باش يكون بريبير داخله هذه في لا بريباراسيون انك نتايا you seize opportunities you build your own career etc. Okay, now تقدري تحكي لنا شوية some specific association work ولا volunteering work اللي درتي عاونك انك develop skills you needed in your career. Okay. So first, it started with enfin j'ai rejoint un syndicat national في الخلية تاعو qui se trouve au niveau de ma wilaya. كانت la frangine qui faisait partie de ça. أنا دخلت له as a junior member, as a volunteer member. So كنت ندير تو سكي مادام كنت نهضر ديجا عرب فرونسي انجلي دونك كنت نعاونهم في الترجمه في لا سيزي تاني كنت نميتريزي لوتيل تاع مايكروسوفت دونك تاع لوفيس دونك كنت نعاونهم في تو سكي ريداكسيون تاع ميل دو كومونيكي دو بريس كنت بديت نخدم على creating content for their website etc. en même temps بديت نتعلم شويه كيفاش الحاله تخدم في الاورغانيزيشنز بديت نتعلم سيكوا لي هيرارشي وشنو هي الكوميونيكيشن ستراتيجيز داخل l'organisation وبرا etc. دونك هادو بديت نتعلمهم à un âge très jeune 17 ans 18 ans بديت تاني نخلق ان ريزو اللي نعرف ناس من ديفيرون دومين باسكو ان سينديكا باغ اكزومبل ولا ميم دي اسوسياسيون فيهم تلقاي ناس ما عندهم حتى علاقه بالدومين ميديكال ناس من الدغوا لي دي جورناليست جي كومونسي à avoir des journalistes comme amis à l'âge de 21 ans donc كنت نعرف déjà même des personnes في الميديا هذه كامل c'était grâce au travail volontaire et associatif par la suite parce que en 2014 ou la 15 j'étais membre fondatrice de l'association nationale l'élite nationale des sciences médicales qui اللي هي جمعيه وطنيه تاع طلبه في العلوم الطبيه donc médecine pharmacie et chirurgie dentaire وهذيك واش كنت ندير قبل لهاد لا كرياسيون ساعدني تاني في لا كرياسيون تاع l'association مع les amis تاعي الزملاء تاعي كامل الجزائر باسكو سي une association nationale وين كملنا تاني خدمنا وشنو العمل تاعنا était un peu ciblé في الدومين ميديكال دو الحوايج اللي نقدروا نبداو بهم انا باغ اكزومبل انا بور موا الفولونتيرين ورك يقدر يبدا في الليسي باغ اكزومبل نقدروا نديروا ان كلوب دو ليكتور ان كلوب اللي عنده علاقه بالايكولوجي ان كلوب دو تياتر الامور هذه حاجه الاولى اللي نتعلموها هي لو ترافاي اون ايكيب لا كومونيكاسيون انك تاني لي كلوب دو ديبا كي سون تري توندونس يعني مهمين بزاف وراهم دايرين كوميم ان بوز مليح ان بوز بوزيتيف باسكو يشجعوا الكريتيكال ثينكين يشجعوا الناس على surtout teenagers و youth people على expressing themselves و their ideas so يعني نقدروا نبداو بحاجه فريمون سامبل على كما نقولوا اون ايشيل فريمون صغيره على الناس اللي دايرين بينا او colleagues ولا school mates نقدروا نبداو بهم من بعد تكبر بالعقل. اوكي سو هذه كل الخبره اللي اكتسبتيها على المستوى الوطني بصح
اسكو كانت عندك تجارب ولا هذه الخبرات جابوا لك chances abroad as a medical student? Okay, so being an active member de la société civile m'a donné plusieurs fois l'opportunité de représenter l'Algérie qui m'appelle تظاهرات internationales ou la régionale. J'ai représenté le syndicat dont je faisais partie مثلت لجنة الشباب في عدة تظاهرات كانت في تونس في المغرب كذلك وين شاركت في لا كوب 22 دونك فوالا لا كوب 22 كانت عندها علاقة بالمناخ تاع تونس كانت عندها علاقة بالمواطنة دونك حوايج يعني ما عندهمش فريمون ريلاسيون مع لا ميديسين ومع ذلك لقيت روحي بلي I fit there وتعلمت بزاف حوايج قبل كوني اصلا نشارك في هاد التظاهرات بليتو وتما زدت اكتسبت خبره كبيره زدت درت و international اللي من بعد تاني عاوني pour avoir d'autres opportunités كنت تاني تطوعت في 2014 في عمل on va dire إطار سياسي وين تاني تعرفت على بزاف ناس par la suite j'ai eu une opportunité de travailler مع World Trade Center grâce à ça وين كنا نخدموا على تنظيم المعارض في الخارج وين الجزائر كانت مشاركه فيهم ولو بروميير صالون اللي خدمت عليه كان في ميامي في لي USA وين j'étais responsable تما على la délégation algérienne donc les sociétés exposantes et c'était en 2015 en 2015 j'avais 21 ans voilà. Wow, that's really amazing. Like by 21 you were going places, you were representing the country. وهذا شيء كله درتيه like from being outgoing. الناس تعرف الناس هم اللي يجيبوا لك the opportunities, right? Of course. حاجة الأولى always think outside the box وتاني there's كاين واحد المقولة I believe in اللي هي your next opportunity is the person you haven't met yet so always be open to people like maybe the person you least expect بلي l'opportunité تجيك من عنده هو اللي تجيك actually l'opportunité من عنده that's why that's something actually it's called social narrowing الحاجة اللي رانا نديروها بزاف inconsciemment اللي هي انك surtout علاش elle est liée les étudiants en médecine parce que عندهم on est bien d'accord que le parcours تاعنا il est long il est fatigant il est stressant كاع واش راكي حابه mais حنا on se retrouve اننا ندورو غير مع بعضنا ندورو غير مع اللي يقراو ميديسين هذاك شغل ميم الوقت ما عندناش ان نشوفوا ailleurs chose qui n'est pas correct parce que on est en train de faire ce qu'on appelle social narrowing يعني ان نضيقوا من المحيط تاعنا من النتورك تاعنا اون فوا نتخطاو هاد الحاجه يعني نولوا نصاحبوا ناس اللي ماشي من الدومين ديالنا ماشي نفس الحاجه الاولى ماشي نفس الجنس تاعنا ثاني ماشي نفس السن قادره يكونوا ناس صغار علينا ولا ناس كبار علينا نسيو نخرجوا ثاني على الولايه ولا المنطقه اللي عايشين فيها بلوس نعرفوا ناس هادوما بلوس نحتكوا معاهم رانا نوسعوا في المعارف تاعنا اوتوماتيكمون نوسعوا chances to seize opportunities نوسعوا ان نلقاو دي opportunités سواء تاع تعليم ولا تاع دي فورماسيون ولا تاع خدمه ولا اكسيتيرا وين نقدروا نلقاو اكثر بارابور اننا نكونوا يعني في محيط اجتماعي ضيق صح تذكر for example someone who is willing to do that بصح كاين جي عوائق طريق مثلا his parents ما يخلوهش اذا كانت طفله ثاني ما يخلوهاش her family تروح تسافر ولا تروح ميم سي في الجزائر ما يخلوهاش تروح تنظر ولايه شنو واجد that's true yeah okay so راح نقول لك maybe some نعطي لك some tips اللي الواحد we could ماشي trick our parents parce que ça se fait pas
mais plutôt gain their trust. وكي نقولوا gain their trust ماشي morally ولا زعما بلي they should trust you ولا no they should trust you بلي انتي ولا انت تتكل على روحك قادر على شقاك كيما نقولوا. I'll give you an example. My first experience abroad c'était la première fois اللي خرجت فيها وحدي. دونك كي رحت سيتي دون ان كادر. انا توجور نقول انه الخرجه الاولى مليح تكون في اطار باين عمل. دونك اني رايحه سواء مع ناس ولا اني رايحه عند ناس ولا اني رايحه فورماسيون وين راح يكون ان كادر تكون اونكادري من طرف هيئه ولا جهه اللي راح تنظم هذه الحاجه. يعني انا ما راحش نلقى روحي تما وحدي ولا ما نعرف حتى واحد ولا في هذيك البلاد ولا ميم سي سي بور اون فورماسيون مليح انها تكون مؤطره من الجزائر يعني ماشي من برا سورتو بور اون بروميير اكسبيريونس. التجربه الاولى مليحه ليك لهاد الشاب ولا الشابه اللي راهي خارجه بور لا بروميير فوا. مليحه ثاني للاهل اللي من حقهم انهم يخافوا علينا من حقهم انهم تكون عندهم تخوفات سي تو تافي نورمال. يعني جميع واحد كما نقولوا في المنطقه تاعو كاين ان ريسك انه حوايج عيانين يصراونا فما بالك اذا كنا بعاد اذا كنا وحدنا. دونك مليح انه نبداو دون ان كادر وين حتى الاهل تاعنا يكونوا اون فادير مطمئنين من هذا الجانب. من بعد اون دوزيام فوا اون تروازيام فوا خلاص بلوس هاد التجارب يزيدوا بلوس الاهل ديالنا حيشوفوا باللي فينالمون هذا بنتنا ولا وليدنا لا قادر على شقاه يبو سورتير وحده يروح يفي سا فورماسيون ولا يفي سون ستاج ولا سون اكسبيريونس ولا اكسشينج ولا امبورطون اللي هو لازم قبل ما تحوس تخرج يعني ابرود ولا ميم في الجزائر وتروح باغ اكزومبل تو فواياج لولايه واحده اخرى بعيده. لازم انت الاهل ديالك هذوما في البيت ولا حتى في دراستك ولا حتى كاين جانب مهم جدا اللي هو الجانب المادي انه انت تكون ريسبونسابل تكون مسؤول على روحك مسؤول على تصرفاتك مسؤول على دراستك ومسؤول على كما نقولوا مصروفاتك اليوميه. يعني ما تتكلش 100% على الاهل تاعك ولو بالمحاوله ويصل. يعني انا ما راحش نستنى ان جون تاع 18 انه يصرف على نفسه 100%. ماشي كل واحد يقدر لها. كاين بزاف عوامل اللي يدخلوا في هذه الحاجه مي على الاقل تحاول سواء كنت شاب ولا شابه باش نتفاهموا. يعني ما كاش تمييز في الجنسين في هذا الامر. تحاول انك تكون financially independent. مليحه ليك حاجه الاولى ومليحه ثاني للنظره تاعك من طرف العائله ديالك. يعني تقول انه هذا وليدهم ولا بنتهم انسان مسؤول عنده حس تاع المسؤوليه. يعني غدوه من غدوه كي يروح ابرود ما راحش نخاف عليه كيما لو كان واحد اللي نشوفه باللي irresponsible ماشي قادر على شقاه. So that's very important. اوكي سو حكينا على volunteer association. مادام جبت على الخدمه while studying كانت عندك تجربه مع هذا الشيء؟ did you work while you were studying? Yes, I worked a lot actually. من نهار جبت الباك تاعي j'étais indépendante financièrement. بديت خدمت بزاف حوايج. d'abord j'ai donné des cours de soutien, j'ai donné des cours de langue. خدمت comme un écrivain public, je faisais la saisie. ومن بعد خدمت comme interprète aussi مع un bureau d'interprétariat. Le syndicat que j'ai rejoint en tant que volontaire par la suite كانت عندي un poste on va dire rémunéré معناتها كان فيه مقابل مادي صغير رمزي لاني خدمت as a community manager. من بعد I joined WTC وين خدمت معاهم aussi في l'organisation des foires à l'étranger. من بعد there has been نقولوا peut-être lac وين وليت نخدم beaucoup plus. je faisais du télétravail toujours with WTC حتى الانترنا اللي تقدري تقولي كان يعني ماخذ لي بزاف وقت. une fois كملته j'ai rejoint par la suite
l'autre, l'audiovisuel, je rejoins la chaîne البلاد. someone who is going to school يا أخي مثلا في ولاية مش Okay, الولاية تاعو ولازم يريح une résidence okay. particularly a girl because الإقامة لازم تقفل عليه قال على 6 العشية and she has to go to school وكلش. Do you think it is possible for her to find a job مع هذا ال circumstance? Ok. Personnellement, بالك ما نقدرش je c'est pour répondre à cette question parce que tout simplement ما جربتش الحياة في الإقامة الجامعية. Mais je sais que ربما بالك peut-être بالنسبة les étudiants en médecine تكون شوية compliqué vu l'emploi du temps تاعنا يكون chargé شوية. Donc ما بين واحد اللي يروح لدارهم وما بين واحد اللي يروح الإقامة الجامعية it's different. باش Yeah, هكذا ما نقدرش نمد لروحي الحق اني نحكي على اون سيتواسيون تاع انسان انا ما عشتهاش. yeah, بصح I think باللي مهما كان الامر في الصيف you can do something about it, you yeah. can You can you can work voilà. yeah. يعني مهما كان بالك في العام راك تقرا مي في لي فاكونس سوا لي فاكونس دو 2 سمان تاع 15 يوم ولا تاع الصيف سورتو تقدر تنفيستي فيهم. انا باغ اكزومبل انايا شغل ما شفتش روحي باللي جافي تو ليتي اللي ديتو زعما ليبر فاكونس جو ترافاي شاك ايتي في بوندون مي زيتود كنت نخدم حتى نهار لي دو زاني وين ما خدمتش سيتي ان 2017 و 2018 رحت اكسشينج مع ايزاك رحت ابرود وين aussi je donnais des cours تما pour couvrir on va dire mes besoins donc hébergement etc. هذه تحبين نحكوا عليها par la suite. Yeah, كنت راح نقول لك we Yeah, should talk about exchange programs والأمورات هذه. yeah, absolutely. Yeah, so احكي لنا على your experience. Okay. Actually هي exchange program was with Isaac. في 2016 يعني أنا I'm not an Isaacer, I have never been an Isaacer بصح I did exchange program with them. في 2016 j'ai fait en premier lieu l'Algerian Youth Camp في الجزائر. هذا من بعدك نخصصوا له une partie وحدها باش نحكوا عليه. وانت I met someone in the camp اللي كان دار هذاك العام exchange in Europe. So I was motivated about it. شغل هو اللي دار لي هذيك القلب تاع aller faire. J'ai postulé et j'ai choisi un pays بالك تقولي لي شغل الواحد كيخمم يدير ان بروغرام ديشونج سوا يشوازي لوروب باغ اكزومبل ولا يشوازي ان بيي اللي بالك يعرفوا ان بو ميو كيما لا تونيزي ولا لو ماروك ولا ليجيبت باغ اكزومبل. انا جي فولو شوازير لا روماني. راح تقولي لي علاش واش داك لا روماني؟ صح علاه. يا en fait la Roumanie je l'ai choisi parce que كنت حابه نروح البلاد knowing that باللي كنت رحت ديجا دي بيي اللي نهضر اللغه تاع البلاد هذيك y compris les USA. ملي كنت حابه نروح البلاد اللي ما يحكوش اللغه تاعي وما نحكيش اللغه تاعهم and I try to fit in there, to live there for a month and a half and see how I can. I wanted to discover حاجة الأولى a culture that's different than mine. يعني حتى اللغة ما يحكوش نفس اللغة كما أنا. And j'ai postulé. رحت لتما pour un programme d'échange où on donnait des cours d'anglais à des étudiants, des élèves plutôt. My pupils were they were teenagers. And my teammate was from Mexico. So yeah, I had two teammates actually from Mexico and China. So l'échange, il y avait vraiment un échange culturel sur tous les plans. Et j'ai beaucoup aimé l'expérience تما parce que حاجة الأولى I met a lot of people from different nationalities from des quatre coins تاع le globe. Et bon, le globe n'a pas de coin.
كان يسمعوا لي unless the earth is flat. We can So debate. yeah, we can what? Debate that. No, I'm not debating. It's a globe. So yeah, from different places and continents, um, from different nationalities, and it was fun. Like on a même gardé contact après jusqu'à maintenant, même si ما راناش نتشاوفوا ما راناش نهضروا كل يوم non plus, mais there are people I wanna meet again. It's this simple. They have invited me to visit their countries. I invited them as well. So yeah, and I ended up visiting couple cities in Romania, and it's very beautiful country with very beautiful people. So that was my first exchange experience. How many did you have? Alors الأولانية هذه درتها en 5e année. كنت طالعة ل6e année et je me suis dit maybe you should think about it, you should consider this too. قلت لروحي باللي الصيف تاع 6e année vers la 7e année راح يكون آخر صيف، آخر 3 mois اللي نقدر ندير فيهم exchange program تاني، باسكو العام اللي من بعد ستخا l'internat ومن بعد tu n'auras plus de vacances خاطر راح تكوني راح تخدمي إن شاء الله. Donc j'ai pensé هكذا et j'ai fait mon deuxième my second and last exchange program. It was in Poland. C'était en Pologne. C'était la même chose with Isaac. خدمنا تاني في teaching English, mais aussi c'était plus dans des orphelinats où كنا نمدوا تاني health instructions. It was very interesting. تاني لا بولون سي ان بيي اللي ما يهضروش اللغه تاعنا ولغتهم برنكا كامل tout comme le roumain d'ailleurs شغل كيف the good thing about it was the visa the Schengen visa, so I had the opportunity to visit a couple cities in Europe, which was amazing, by the way. Yeah, that's the thing with the Europe, like you can get Schengen visa وتدبري راسك like روحي هومي في البلد. Yeah, it's really cool. It was really cool, and I had great travel partners. J'avais déjà my roommate, she was a girl from Brazil, وكان تاني un Algérien qui faisait médecine. رحنا enfin ما رحناش كيفيش mais we met there. Et j'avais في هذاك الوقت j'avais un ami qui faisait aussi un programme d'échange in the same country بصح in different city. So we met and we could travel to Prague together with a bunch of other people from different nationalities. كنا I don't know if you have seen the picture, it's on my Instagram. It's one of my favorite pictures تاع les voyages parce que c'est pas que شغل le voyage itself ou la ville اللي كنا فيها Prague, mais aussi les différentes nationalités, l'exchange اللي كان صار في هذيك لا فوتو. It's very beautiful. كنا 2 Algerians, 2 girls from Morocco, an Italian guy, a guy from Armenia, a girl from Canada, and a girl from Taiwan. So c'était شغل trip مهبولة. we really had fun. Yeah, that's amazing. No, but with the simple things you can have like big memories there from Activium. Of course, like we had the Italian guy cooking pizza, we cooked Algerian food. It was amazing. Yeah, and how about est-ce que qu'il y a un exchange program specific for medical students? So yeah, on va parler d'abord على l'exchange programs تاع Isaac فيهم عندهم بزاف des programmes d'échange, des opportunities اللي يحوسوا people with a medical background.
par exemple يخدموا soit كيما كنت نقول لك health assistance ولا health instructions يخدموا تاني مع elderly people donc les gens âgés يعاونوهم pour leur faire des soins par exemple ولا كاين تاني qui donne je crois des cours aux infirmiers كاين plein d'opportunités spécifiques plutôt pour les étudiants en médecine. En même temps, à mon avis, إذا الواحد باش يروح يدير exchange program de préférence يخرج شوية على الدومين تاعو. جاب لي ربي ce genre de exchange ou de formation de préférence الواحد يديرهم après l'obtention de son diplôme. يقدر par exemple ياخد couple days ولا couple weeks ويروح dans un autre pays ويدير par exemple des formations ولا soit volontairement ou là où il y a une rémunération des pays واحدين etc. Mais sinon étant étudiant je préfère toujours que ça soit تكون تخرج شويه على الدومين تاع ميديسين باش هكذا الواحد علاش كنا نحكوا من قبل social narrowing باش see you expand your knowledge your network etc. Okay, now let's get back to Algerian youth camp. Algerian youth camp, yeah. What do you know, actually? I'm going to ask you this question. What do you know about Algerian youth camp? IYC. Literally nothing. شوف like pictures on Facebook, on Instagram. فجأني like رحت قرعشت what's this? That's great. En fait, that was pretty much the same idea I had before even applying to Algerian youth camp. It was back in 2016. It was in December. قلت لك on venait de créer le bureau de la faculté à Alger, l'association des étudiants en médecine. وكنا نخدموا c'était en décembre donc كنا نخدموا على la campagne de sensibilisation contre le sida. On organisait des campagnes de sensibilisation un peu partout في les facultés. واحد اخرين تما اللي ما عندهمش علاقه مع la médecine باش حنا étant étudiants en médecine نروحوا نديروا لهم la sensibilisation. Et comme j'avais les gens les هذاك وين دخلوا le bureau دخلوا l'association ils étaient amis معايا في فيسبوك. واحده منهم elle a tagué son ami ou son frère je me souviens pas exactement une publication تاع Algerian Youth Camp ما كنت نعرف حتى حاجه عليه. دخلت قريت هكذا فهمت بلي c'est un programme de formation un camp يديروه في une wilaya من الجزائر. tout dépend le thème etc. it seemed interesting. وانا كنت déjà درت des formations ou là des rencontres en dehors de l'Algérie mais jamais درت في الجزائر. So je me suis dit قرعشت هكذا دخلت même le formulaire قريت وشفت j'ai essayé de le remplir بعد لحقت واحد لا كيسيون هكذا هاوشتني تاع تنمية بشرية وحبيت نجاوب خرجت voilà خرجت tout simplement. غدوة من داك on avait le jour تاع la campagne de sensibilisation c'était au niveau de l'ESI. Notre journée. D'ailleurs, I met a lot of people. Speaking about le réseau, le network, etc. Les clubs sportifs, ils font partie تانيت من الحوايج اللي تقدر تديرهم en parallèle مع tes études. أنا je faisais basketball في CEM lycée and j'ai gardé contact avec اللي كانوا معايا في l'équipe. واحدة فيهم elle a fait l'ESI par la suite. Du coup هي اللي جابت لي أصلاً الخيط باش درنا notre campagne de sensibilisation تما c'était en collaboration avec le CSE. Back then it was Rami Zemouchi. So I met him that day and كي رحنا donc I met her I met Rami that day. I met another guy from Lazy. His name is Juba. Remember this name parce que c'est très drôle par la suite. So we got along bien. On a parlé à la Algerian Youth Camp. أنا و this friend اللي نعرفها من الباسكت والفيليزي قالت لي
هيا نبوستولي وانا وياك اكسيتيرا. قلت لها جي كومونسي هير وعجزت تو. قالت لي نو امال سي اون بون اوبورتونيتي نروحو. apparemment apparently she knew maybe a little bit more about Algerian youth camp than I did. So تقدري تقولي بلي هي دارت لي القلب. العشيه هذيك دخلت جي ريمبلي لو فورمولير كي لحقت لهذيك لا كيسيون تاع التنميه البشريه. I said no. خاطر it was yes or no question, and if yes develop, so I just said no. عمرت الفورمولير لو ريست دو فورمولير وبعثو. جو me suis dit تاني كنا في لي فاكونس تاع الشتاء وقلت بالك سي اون بون اوبورتونيتي اوسي d'aller de visiter le sud parce que la première édition c'était à Biskra. So yeah. Yeah, it was little north of Biskra. It was in Gantra. I love Gantra. It's such a beautiful city. Yeah, I loved that place. So like نخمم انا كيفاش ندير في لي فاكونس تاع الشتاء بور سورتير ونروح نهضر مع لي زامي تاوعي كي فون ميديسين وهما شويه جايين شويه حطب ما يشجعوش المواهب ما يقولوش نروحوا ما بيقولوا لك نروحوا مي ما يديروا فيها والو. دوكو جيسبر ما راحش يسمعوا البودكاست. Du coup, je me suis dit, même, even my family, my sister ولا my brothers back then كانوا خدامين هذاك الوقت. Donc, je me suis dit, علاش ما نروحش dans un cadre de camp, bien encadré par une association, une auberge et tout. كون خير منها formation, منها touriste. J'ai postulé et quelques jours après, je reçois le mail You got accepted. أنا شغل ماشي ما كنتش دايرة في بالي بليك I wouldn't be accepted ولا مي je me suis dit تاع حاجة اللي ما نعرفهاش و j'ai pas cherché à savoir زعما من واحد اللي دار ديجا هاد l'expérience. Donc je me suis dit تاع okay it's meant to be. And سقسيت على my friend back then. Apparently she didn't get accepted. وهذاك le type que j'ai rencontré là-bas حتى parce que par la suite on nous a créé un groupe Facebook pour les gens qui ont été acceptés. حتى je trouve la personne que j'ai rencontrée في ليزي هذاك النهار he got accepted too and we ended up being very good friends. علاش tu vas me dire pourquoi parce que en fait Algerian Youth Camp c'est une expérience اللي أنا à mon avis جميع un jeune algérien لازم يجوز عليها لو كان يديرها une fois في حياته parce que c'est une expérience qui a beaucoup changé en moi. بدلت بزاف des idées ou des visions كانوا عندي. before Algerian Youth Camp كنت حاسة روحي وحدي. كنت حاسة روحي بالكغير أنا اللي عندي des idées تاع je veux faire du bien. حابة ندير حاجة مليحة my community. حابة ندير حاجة مليحة my society and my country. وهاد البلاد ما يشتمد لي enough opportunities و I should go abroad parce que هاد tu vois شغل كاع هاد لي زيدي كنت حاسة روحي غير أنا اللي عندي and I was feeling alone. And then I go to Algerian Youth Camp without knowing nothing about it, a thing about it. I ended up meeting people اللي يشبهوا لي بزاف اللي نشبه لهم. People with whom I shared a lot of visions, a lot of ideas. Même هادوك les idées différentes, les avis différents تاني. J'ai aimé le fait que we had debates. Il y avait l'échange d'idées, l'échange culturel تاني parce que تلاقيت مع des gens des 4 coins du pays في place que je visite pour la première fois with local people. C'était une expérience magnifique. Ou surtout qui diffère يعني elle est différente par rapport à une expérience اللي تعيشها ailleurs اللي تعيشها في بلاد واحدة أخرى parce que là c'est un environnement algérien. À 100% algérien. Les formateurs ils sont algériens, les organisateurs, les participants. place وين راك فيها اللي algérienne. même هذيك l'auberge المسيرين تاعها ils sont algériens. donc
you just feel like home tout simplement. والناس اللي تدير معاهم le camp هدايا شغل tu crées واحد le lien معاهم شغل c'est quelque chose de it's magical you know شغل suddenly ما تعرف حتى واحد شغل 40 stranger يتلاقاو في بلاصه يجوزوا 5 jours كيف خلاص they become like family. Yeah, the connection stays like for life. Yeah, c'est علاش قلت لك c'est une expérience اللي à mon avis جميع un jeune algérien il doit le vivre il le can once in his life in his or her life. Let's hope our listeners يروحوا ويexperience هذا الفرصة. Yeah, absolutely. Okay. So, And whenever تكون a new edition of Algerian Youth Camp كاين بزاف دي زيديسيون اللي هم جايين بالك حبسوا برك على جال الكونفينمون عجل حبس كلش تو راسمبلمون كاع لي زيفينمون تاني حبسوا مي ديك ان شاء الله تتسقم شويه الحاله يخلص تجوز لا كريس تاع لو كورونا يخلص لو كونفينمون on va reprendre les activités كاين بزاف دي كامب qui se préparent maintenant باش ان شاء الله نديروا un programme et pour l'été et pour les vacances تاع الشتاء. Donc ça va être l'opportunité I'm gonna share it with all of you. Okay, that's really cool. Would you consider تعاودي تروحي؟ For وين نعاود نروح؟ Algerian Youth Camp. Actually, that was in 2016. في 2018, yeah, 2018, j'ai fait une deuxième édition à Tlemcen, où j'étais facilitatrice. Et en 2019, j'ai organisé une édition à Alger, et c'était la première édition à Alger. And في 2019, I even joined the NGO اللي تنظم Algerian Youth Camp. Okay, that's so I started as a participant and then facilitatrice, organisatrice et puis membre de l'association. And now we are working on a bunch of events and projects including many editions of Algerian Youth Camp, and they're going to be very interesting because I joined the team. So I need أنا خيط to directed John. I don't need to pass no formula. Of course, I'm gonna recommend you. Okay. That's great. What's you won't be needing a recommendation. we would be happy. We would be happy to have you. Like you would fit in. Thank you. Yeah. So what's the NGO اللي تنظم these events? It's called Jeunesse Excellence, شباب امتياز. Okay. We are active on Facebook, maybe more than Instagram, but we are working on our Instagram account as well. بصح on Facebook, Algerian Youth Camp ou la Jeunesse Excellence, on est présent, oui, on partage كامل nos activités. Algerian Youth Camp باينين, donc ce que le camp ou Jeunesse Excellence نديرو فيها كلش. Donc you should follow both. I will check it out من بعد. And اسكو حابة نحكي شوية على your work في l'audiovisuel. How did you get that chance? That's a good question parce que عندها علاقة بAlgerian Youth Camp. Tu vas me dire comment? علاش كنت قلت باللي جميع حاجة رانا نديروها en parallèle مع nos études احنا نلقاوها par la suite. يعني ماناش نديروها هكذاك برك رانا نعمروا بها السي في تاعنا رانا we are expanding our network. So we got invited actually to the show, to the morning show called 100 minutes 100 دقيقة البلاد. And how was that? So the story is both funny and beautiful actually. J'ai découvert l'émission 15 jours avant le premier passage تاعي. J'ai découvert sur Instagram في les stories تاع اللي كانوا déjà chroniqueuses تما, ensuite تاع l'animateur principal, sachant que l'émission بدات اصلا around October ولا يعني بدات c'est une émission جديده, un concept جديد اللي كان déjà le concept il était en train de se créer. ومن بعد when I discovered the show شغل شتي هذيك تاع تشوفي حاجه ويصالوا تقولي غير راني معاهم, it's something I wish for, tu vois.
شغل حاجه اللي صح عجبتني. l'émission elle est spontanée, l'animateur et les chroniqueurs ils sont jeunes, يجيبوا des invités jeunes تاني يحكوا على des sujets intéressants à caractère social et tout. So تبعتها pendant 2 semaines. من بعد في le groupe messenger تاع l'association جا هكذا le chargé de communication قال لنا voilà les jeunes parce que souvent on nous invite ولا حنا نحوسوا une visibilité في les médias pour l'association قال لنا voilà les jeunes on nous a invités à une passage télé donc شكون لازم واحد فينا يروح. قلت لهم انا غير قالوا لي on nous a invités خاطر هذاك الوقت بالذات كنا درنا une caravane للصحراء en collaboration avec la maison de jeunes à Janet qui nous ont invités تاني ودرنا une caravane للصحراء les membres تاعنا avec d'autres. C'était aussi un programme d'échange parce qu'il y avait des jeunes actifs dans le domaine de France وين رحنا معاهم دونك حنايا باش فيزيتاو هما le sud algérien و donc invitaونا في 5 minutes pour parler de ça et pour parler de notre association ou Algerian Youth Camp. So كان لازم يروح واحد من اللي راحوا لا كارافان وكان لازم يروح واحد من البيرو pour représenter l'association. Donc il y avait une fille اللي راحت elle a participé في la caravane كانت باش تروح donc on devait كان لازم واحد اخر مع منا يعني من l'équipe يروح. انا كي قالوا لي شغل nous inviter pour une émission demain قلت لهم شغل جات في بالي باسكو شغل كنت دايره في بالي 100 minutes قلت لهم c'est pas 100 minutes par hasard sur la chaîne البلاد قالوا لي oui. قلت لهم si c'est le cas on doit pas rater l'occasion parce que c'est une bonne émission وكذا وشغل اللي يشوفوها يعني الببليك تاعها il est jeune شغل سافا يعني يهتموا بالحوايج اللي احنا نديروهم. جو قالوا لي امل مادام you know this much about it you should go تقدري t'improviser on te connaît tu vas bien parler et tout. It was 9 p.m. وصال and the show I was supposed to be there at 7. Okay. Yeah. كانت 9 تاع الليل when they told me this when we knew بلي we were invited شغل le lendemain. انا شغل قعدت نخمم بيني وبين روحي شغل تاع this is a good opportunity شغل même si c'est pour être juste une invitée في هذيك l'émission it would be good شغل. خلاص j'ai décidé de partir كيما كان الحال. رحت غدوة من داك on a parlé de en plus Shabaga c'est que je connaissais même pas parce que à chaque automatiquement un morning show où chaque jour يكون فيه un thème donc يكون فيه موضوع. الموضوع تاع هذاك النهار c'était le tourisme donc le tourisme مع Algerian Youth Camp شغل انا كان لازم عليا نلقى un lien اللي نربط به شغل les deux. Évidemment شغل j'ai parlé comment Algerian Youth Camp helps promoting the local tourism. On est en train de les jeunes algériens ils s'intéressent le tourisme في بلادهم يتعرفوا على المناطق اللي jamais visitوها. احنا actuellement on a fait plus de 42 éditions plutôt different 42 ولاية وعندنا des alumni من les 48 ولاية donc participants عندنا قريب 540 ولا plus participants. ومن بعد du coup voilà j'ai bien parlé على Algerian Youth Camp واش نديرو etc. les camps les formations les thèmes اللي نابورديوهم. ركزت ثاني على لا جورني توريستيك اللي نديروها في شاك اديسيون باش نعرفوا بالمنطقه هذيك يعني لاسبي توريستيك تاع الولايه هذيك ولا البلاصه هذيك. and it went great. وكي كملنا l'émission je me suis présentée هدرت مع l'animateur وكان تاني le directeur de production قلت لهم بلي voilà ça m'intéresse j'aime beaucoup votre concept et tout ça m'intéresse si jamais vous pensez à recruter une chroniqueuse ou là. And they started هكذا tell me بلي voilà on cherche des personnes bon entre guillemets كانوا يحوسوا على des personnes actives on va dire sur Instagram to promote the show. En même temps كانوا يحوسوا على des personnes
اللي يقدروا يحكوا on va dire في كلش. And then I stood up قلت له باللي bon that was a little confident تاني. قلت له I'm exactly the profile you're looking for. قلت له I know everything about something اللي هو médecine mon domaine, and I know a thing about everything. je peux parler في كامل les domaines. j'ai assez علاش كنت نقول من قبل باللي نسيو ونخرجوا شويه على الدومين ديتود تاعنا توجور نوسعوا المعارف تاعنا والنوليج تاعنا. دونك pour être chroniqueur لازم تقدر تهدر في كامل لي سوجي يعني ما تكونش شاد غير في ان دومين برك. Et c'était le cas par la suite. Je crois 4 ou 5 jours après, l'animateur il l'a contacté. هذيك l'ami اللي جالس معايا parce que كان شد genre ils étaient plus en contact on va dire. قالها voilà, j'ai une émission par rapport au secourisme. Quand يسحق une chroniqueuse جوز معاه, il a pensé à moi. قالها j'ai pensé à ton ami les médecins. Donc جوز معايا. Elle m'a contacté. قلت لها d'accord, il peut me contacter. وكانت ثاني 9 p.m. genre كان عندي un contrat معاهم les 2 premiers jours à 9 p.m. On va donc il m'a contacté, voilà قال لي غدوه on veut parler de secourisme, je veux bien que tu passes avec moi, you were interested et tout. قلت له ça tombe bien parce que je suis médecin secouriste, كنت درت des formations en secourisme en 6e année. Et قال لي super, ça شغل it fits perfectly. رحت غدوه من داك كيما كان الحال. And it was November 20. Donc عندنا exactement 5 months. 5. Yeah. That's great. And That's the anniversary. so بالنسبة لي نأكد على how important it is to أنت ترمي روحك على the opportunity تستناهم باش هما يجوا. Absolutely. That's literally what you did. Hey, I'm here. You should create your own opportunity. Yeah. Yeah. وكيما نقولوا شغل ماشي غير مي تروحي هكذاك برك مي بلوتو شتي وصل كاع هذوك لي زاني تاع لو ترافاي اسوسياتيف تاع لو ترافاي اون جروب تاع l'animation aussi parce qu'on animait des formations et tout. هاد الحوايج كامل هلتني باش قدرت نكون كرونيكوز ولا نكون انيماتريس. وثاني le fait de par exemple le fait de faire par exemple une formation en secourisme يعني حاجه كي en parallèle حاجه تكمل قرايه تاعي. une fois جات par exemple هذه l'opportunité de faire un numéro غير على le secourisme, et ben جات في بلاصتها parce que هذاك النهار je me rappelle on a reçu des officiers de la protection civile. donc هما حكاو على their job كيفاش يصرا par exemple en cas d'accident ولا واش يديروا. ومن بعدك le côté تاع secourisme تاع la réanimation tout ce qui est volet médical أنا شغل I took care of it و I explained it very well. لحقته للمشاهدين شغل بطريقة simple. j'ai même parlé على par exemple les complications اللي يقدروا يصراو en cas de retard تاع اللي يصرا عند les pompiers et tout. donc le numéro هذاك جاز هايل. and that was the start. ou depuis j'ai rejoint l'émission pour une période d'essai d'un mois. من بعد j'ai concrétisé et كنا normalement 4 ou 5 chroniqueuses. I joined them. I was the last one to join them. Et ils ont fini par recruter Anaya où il y avait aussi Healthiness de Saint-Liège. You're working with the Healthiness. I love her. Yeah, we were كنا نخدموا كيف donc on avait des jours partagés. Oh, that's great. Yeah. Literally a lot of opportunities opened up for you from association work and volunteering. It's amazing. It's mind-blowing. Absolutely. ما لازمش واحد يحقر هاد لي بوتيت اكتيفيتي اللي بهم تقدر كنت نقول باللي شغل بهم اللي تقدر اصلا تعمر سي في تاعك. وكي نقولوا تعمر سي في سي با كو لو بابي هذاك ولا لو فيشي بي دي اف مي بلوتو it's all about preparation باش كي تلحق l'opportunité you can seize it. انت تكون وجد لها. Voilà, exactement.
So I think حكينا على كل واش بغينا نحكوا عليه. اسكو باغية تزيدي كاش حاجة ولا you have some advice حابة تقوليها للمستمعين or anything, feel free to add it. So I think حاجة الأولى we should believe in ourselves وهاد الحاجة ما تجيش هكذاك برك، لازم تجي فريمون بالخدمة. جميع ايفور رانا نديروه على روحنا سي دو لا بريباراسيون. يعني ما نستناش روحي انايا لازم حتى نكمل مي زيتود باش نبدا نحوس على لي زوبورتونيتي. دونك لازم انايا نبدا نخدم على روحي ملي باغ اكزومبل نجيب الباك ولا ميم افون. جميع حاجه نتعلمها، جميع لغه نتعلمها، جميع سكيل نتعلمها، سواء في سوفت سكيلز ولا هارد سكيلز. هاد الحوايج كامل راح يشكلوا انه اون فوا تكون لوبورتونيتي I will be able to seize it. Parce que الناس بزاف par exemple تشوف هكذا je ne sais pas. Une fois on a travaillé sur un documentaire avec un journaliste franco-algérien. Il travaille à France 2 et enfin on nous a sollicité à l'association, j'étais présente. Quand on s'est présenté, mon ami قال له voilà elle est médecin, elle est animatrice. But he was like how old are you? I said I'm 25. He was shocked. قال لي شغل à l'âge de 25 ans tu es déjà médecin, tu es animatrice, tu fais tout ça. قلت له شغل I started early, I woke up early. قلت له شغل بديت نخدم على هاد الحوايج at a very young age و I'm not regretting that at all. شغل حاجة الأولى انك توالف ديجا لو ريتم هذاك تاع الخدمه. اون فوا تبدا تخدم ما راحش تحس باللي حاجه جديده، ما راحش تحس باللي لازم لك اون بيريود باش تتاقلم معاها. دونك هذيك تاع البيزنس تاع منين تكون جون وانت اكتيف وانت دير بزاف حوايج، تو في دي فورماسيون، تو في دي تشارك في دي زيفينمون ولا تنظم دي زيفينمون. نهار تبدا تخدم شغل your real job اللي بالك هادوما لي زاكتيفيتي هما اللي يجيبوهم لك، راح تحس روحك باللي you're doing this شغل ما عندكش حال. يعني it's something you do maybe with passion hopefully. So voilà هذه حاجة الأولى. حاجة الدوزيام بالك الناس بزاف تقول باللي كاين ناس كي اللي ils ont été they are just lucky. Oprah Winfrey says باللي luck is the meeting of preparation and the opportunity. If you're not prepared ما راحش تقدر تتلاقى اصلا بالopportunité let alone creating it. So toujours il faut se préparer ونبداو بالحاجه اللي عندنا. you know تعرف شويه لغات you should start par exemple تدير la traduction، تقدر تبدا تقري. there's Marwa I guess she's 18 years old and she's a teacher يعني in a school وقاع ماشي زعما قال تقري وحدها ولا تقري في الدار. And that's a great thing. And I was teaching, I think I was 20 when I was teaching in school. So yeah شغل en même temps you can work on a lot of stuff. تقدر par exemple تتعلم programming، تتعلم design، تتعلم هادو صوالح كامل غدوة من غدوة when you need to do par exemple self branding ولا تحب you wanna promote yourself ولا you wanna تحب تpostuler pour un job تاع community manager ولا you already have the skills. و actuellement وصل بزاف من لي جوب، بزاف من سوق العمل راهو يحوس على سكيلز بالك اكثر ما يحوس على ديبلوم. مليح كي يكونوا عندك لي دو بصح دركا نحبوا ولا نكرهوا بارفوا بينك وبين واحد اللي عنده سكيلز يدو اللي عنده سكيلز، يدو اللي عنده اكسبيرينس، يدو اللي راهو منتج، اللي يمد لهم دو ريزولتا. دونك pourquoi ne pas s'investir في عمرنا ان اج تري جون وين عندنا الوقت لا كيساد من قبيل، وين عندنا دي انرجي، وين الوقت تاعنا وعقلنا il n'est pas aussi saturé que parce que plus نكبروا plus يولي saturé et tout. Donc voilà, that's the message maybe I wanna give. Yeah, and I really hope our listeners, I know my followers are like really young, أغلبهم قل من like 25 سنة. I hope they really take this advice to heart and start working and investing in themselves.
Absolutely. Start today. Start with whatever you have today. Yeah. plus tu avances, la persévérance تاني يعني ما تفشلش ما تحبش في نص الطريق. plus tu avances plus راك تزيد تكبر من هذيك السكيل ولا النولج اللي عندك plus راح تزيد تنفيستي فيها اوتوماتيكمون يجي وقت وين شغل l'opportunité va être créée tout simplement. Yeah, I really enjoyed talking to you. You are an amazing, inspiring woman that we all should look up to. Really, I really mean it. Thank you so much, Wissal. I enjoy talking to you as well. Thank you. Thank you for being here. Thank you, Wissal. Thank you for hosting me and having me.